ဒီနေ့ပြောမယ့်အကြောင်းအရာက Elon Musk ကျင့်သုံးတဲ့လေ့လာသင်ယူနည်းနဲ့ပညာရေးအပေါ်သူ့ရဲ့အမြင်ဖြစ်ပါတယ်။သူ့ရဲ့အမြင်တွေကိုနားလည်ကြည့်လိုက်ရင်ကျွန်ုပ်တို့ပညာရေးအပေါ်ရှိတဲ့ထင်မြင်ချက်တွေကိုလုံးဝပြောင်းလဲသွားနိုင်ပါလိမ့်မယ်။ Musk ဟာသူ့ကုမ္ပဏီတွေကို software နည်းပညာမှအနာဂတ်လျှပ်စစ်ကားတွေအာရုံကြောနည်းပညာတွေအာကာသထိသွားနိုင်သောတုံးပြန်တွေအထိမတူညီတဲ့နယ်ပယ်တွေထဲမှာတိုးတက်အောင်ဆောင်ရွက်နိုင်သူဖြစ်ပါတယ်။သူ့အောင်မြင်မှုဟာတခုတည်းသောနယ်ပယ်မဟုတ်ဘဲနှက်ဆိုင်ပြီးကျေပြန့်နေတဲ့နယ်ပယ်တွေမှာပါအထိုက်လောက်အောင်မြင်နေပါတယ်။လူတွေက Musk ရဲ့အောင်မြင်မှုနောက်ွယ်ကလှုပ်ဝက်ချက်တွေကိုရှာဖွေလေ့လာနေကြတယ်။တေချာတာကတော့သူ့မှာကိစ္စတစ်ခုကိုဖြေရှင်းတဲ့နေရာမှာမတူထူးခြားသောစဉ်းစားပုံစဉ်းစားနေရှိတယ်။ဒါကြောင့်ဒီနေ့မှာ Musk ရဲ့ထူးခြားတဲ့သင်ယူနည်းပညာပေါ်တွေ့မြင်ပုံမှာကျွန်တော်တို့အမြင်နဲ့ဘယ်လိုကွဲပြားနေလဲဆိုတာကိုအပြည့်စုံလေ့လာကြည့်ရအောင်။တစ်ပတ်ကို84နာရီအလုပ်လုပ်တယ်ဆိုတဲ့သူ့ရဲ့အမခန်းဆွဲလုံးလားနဲ့စူးစမ်းအားထုတ်မှုကြောင့်လို့လူတွေကပြောကြပေမဲ့ Musk ရဲ့အောင်မြင်မှုတွေဟာလုံးလစိုက်ထုတ်မှုတစ်ခုတည်းကြောင့်မဟုတ်ပါဘူး။ဒါဆိုရင်သူဘယ်လိုအောင်မြင်လာတာလဲ။သူ့ရဲ့မူလနည်းရမှစဉ်းစားပုံစဉ်းစားနည်းကိုမပြောခင်တက္ကသိုလ်ပညာရေးအပေါ်ထားရှိတဲ့သူ့ရဲ့အမြင်ကိုအရင်ဆုံးနားထောင်ကြည့်ရအောင် The value of a college education is somewhat overweighted, you know, and I think it's too many people actually spend 4 years, accumulate a ton of debt, and then often don't have useful skills that they can apply afterwards. And I think I have a lot of respect for people who work with their hands, and we need electricians and plumbers and carpenters, and you know, but that's a lot more important than having incremental political science majors. I think, you know, so I think we should not have this idea that to be successful you need to have a 4-year college. That is simply not true. You don't need college to learn stuff. Okay, everything is available basically for free. You can learn anything you want for free. It is not a question of learning. There is a value that colleges have, which is like, you know, seeing whether can somebody work hard at something, including a bunch of sort of annoying homework assignments, and still do their homework assignments, and kind of soldier through and get it done. You know, that's like the main value of college. So I think colleges are basically for fun and to prove you can do your chores, but they're not for learning. A university education is often unnecessary. That's not to say it's unnecessary for all people, but I think you probably learn about as much, or the vast majority of what you're going to learn there in the first 2 years, and most of it is from your classmates. Now for a lot of companies, they do want to see the completion of the degree because they're looking for someone who's going to persevere and see it through to the end, and that's actually what's important to them. So it really depends on what somebody's goal is. If the goal is to start a company, I would say no point in finishing college. They don't know why they're there. Like, why are we learning this stuff? We don't even know why. In fact, I think a lot of things people learn probably there's no point in learning them because they never use them in the future. Musk ကသူ့ရဲ့ interview တစ်ခုမှာပြဿနာတွေကိုဖြေရှင်းဖို့သင်ယူတာကအဓိကဖြစ်တယ်လို့ပြောထားတယ် So how would you educate your 5 boys? Actually, I created a little school. Yeah. What kind of school? Could you describe to us? Sure. It's small. It's only got 14 kids now, and it'll have 20 kids in September. It's called Ad Astra, which means to the stars. That's maybe a bit different from most other schools. Is that there aren't any grades. There's no like not grade 1, grade 2, grade 3 type of thing. And making all the children go in the same grade at the same time, like an assembly line. I know. You know, because some people love English or languages, some people love math, some people love music, and they have different abilities at different times. It makes more sense to cater the education to match their aptitudes and abilities. So I think that's one principle. Another is that it's important to teach problem solving, or teach to the problem, not to the tools. So this would be like, let's say you're trying to teach people about how engines work, or you know, you could start by a more traditional approach would be to say, well, we're going to teach you all about screwdrivers and wrenches, and you're going to have a course on screwdrivers, a course on wrenches, and all these things. And this is a very difficult way to do it. A much better way would be like, here's the engine. Now let's take it apart. How are we going to take it apart? You need a screwdriver. That's what the screwdriver is for. You need a wrench. That's what the wrench is for.
And then a very important thing happens, which is that the relevance of the tools becomes like, it seems to be going pretty well. I mean, the kids really love going to school. I think that's a good sign. You know, I mean, I hated going to school when I was a kid. It was torture. ပြောရမယ်ဆိုရင်ပြဿနာတစ်ခုကိုဖြေရှင်းဖို့အခြေခံပြီးဖြေရှင်းနိုင်တဲ့နည်းတွေဘယ်လိုဖြေရှင်းရမလဲဆိုတာတွေကိုတင်ယူခြင်းကပုံမှန်စာအုပ်ထဲကအတိုင်းလေ့လာမယ်အစားဘယ်မှာအသုံးချရမှာထပ်ပိုပြီးထိရောက်တယ်ကိုဆိုလိုတာပါဒါဟာသူ့ရဲ့အောင်မြင်မှုနောက်ကွယ်ကအဓိကတစ်ခုဖြစ်ပြီး Tesla ရဲ့လျှက်စစ်ကားတွေ SpaceX ရဲ့ဒုံးပျံထုတ်လုပ်မှုတည်ဆောက်မှုတွေကသူ့ရဲ့အမြင်တွေအတွက်အအောင်ဆုံးသက်သေတွေပဲဖြစ်ပါတယ်။သူမအောင်မြင်သေးခင်အချိန်တုန်းကလူတိုင်းဟာလျှက်စစ်ကားများနဲ့ဒုံးပျံများထုတ်လုပ်သည့်ကုန်ကျစရိတ်မှာအလွန်မြင့်မားပြီးပြင်းတို့ကိုစီးပွားဖြစ်လို့ရန်မဖြစ်နိုင်ဟုလူတိုင်းကထင်မြင်ခဲ့ကြသည်။သို့သော Musk သည်အဆိုပါခိုင်မာသောခံယူချက်ယုံကြည်ချက်ဖြင့်ကုန်ပစ္စည်းကိုအခြေခံဆုံးကုန်ကျန်းအဆင့်အထိခွဲထုတ်ခဲ့ပြီးဘက်ထရီများတွင်အသုံးပြုသည့်သတ္တုကုန်ကျန်းများအထိရှာဖွေလှုပ်ဆောင်ခဲ့ပါသည်။လျှက်စစ်ကားတွေမှာသုံးတဲ့ဘက်ထရီဟာဈေးကွက်ထဲကဈေးအရန်ကြီးတဲ့အတွက်သူကကိုယ်တိုင်ထုတ်လုပ်မယ်လို့ဆုံးဖြတ်ခဲ့တယ်။ I do think there's a good framework for thinking is physics, you know, the sort of first principles reasoning. But what I mean by that is boil things down to their fundamental truths and reason up from there, as opposed to reasoning by analogy. Through most of our life, we get through life by reasoning by analogy, which essentially means kind of copying what other people do with slight variations. And you have to do that, otherwise it's mentally you wouldn't be able to get through the day. But when you want to do something new, you have to apply the physics approach. Give me an example of that. Like, what's one thing that you've done that on that you feels worked for you? Sure. So somebody could say, in fact, people do, that battery packs are really expensive, and that's just the way they'll always be because that's the way they've been in the past. You're like, well, no, that's pretty dumb. And you say, no, okay, well, what are the batteries made of? So first principles would be to say, okay, what are the material constituents of the batteries? What is the spot market value of the material constituents? So you can say, okay, it's got cobalt, nickel, aluminum, carbon, and some polymers for separation, and a steel can. So break that down on a material basis and say, okay, if we bought that on the London Metal Exchange, what would each of those things cost? Like, oh, geez, it's like $80 per kilowatt hour. Mm-hmm. So clearly, you just need to think of clever ways to take those materials and combine them into the shape of a battery cell, and you can have batteries that are much cheaper than anyone realized. ပြဿနာကိုအခြေခံအကျဆုံးအဆင့်ကနေပြန်စဉ်းစားရင်ကျွန်ုပ်တို့ရဲ့လုပ်ငန်းခွင်မှာကိစ္စတစ်ခုကိုကြီးတဲ့နေရာမှာအမြင်အသစ်တွေပေးနိုင်ပါတယ်။ဥပမာအရပြောရမယ်ဆိုရင်အင်္ဂလိပ်စာတက်မြောက်သင်ယူခြင်းရဲ့အနှစ်သာရကတော့နိုင်ငံတကာနဲ့ပြောဆိုဆက်သွယ်နိုင်ရေးဘာသာပြန်အားမကူပဲသတင်းအချက်လက်တွေကိုအချိန်နဲ့တပြေးညီသိရှိနိုင်ရေးအတွက်လိုအပ်တဲ့အရေးချင်းတစ်ခုပါပဲ။လုပ်ဖို့လိုအပ်တာကအင်္ဂလိပ်စာလေ့လာသင်ယူမှုကိုတင်းရဲ့နေ့စဉ်အလုပ်နဲ့ဘဝထဲမှာပေါင်းဆက်ကျင့်သုံးပြီးသင်ယူရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။အင်္ဂလိပ်အဘိဓာန်တွေကိုတစ်ခုပြီးတစ်ခုကြက်မှတ်မဲ့အစားရုပ်ရှင်ကြည့်လျင်အင်္ဂလိပ်မြန်မာနှစ်ဘာသာစာတမ်းထိုးကြည့်ခြင်းဖြင့်အင်္ဂလိပ်စကားလုံးတိဆောက်ပုံအတန်ထွက်တွေကိုလေ့လာနိုင်ပါတယ်။အင်္ဂလိပ်စာကြက်မှတ်မဲ့အစားအင်္ဂလိပ်ဘာသာကိုသုံးရင်းလေ့လာခြင်းကိုဆိုလိုတာပါ။ Musk ရဲ့အမြင်ကနည်းပညာတွေကိုနားလည်ဖို့အတွက်စာသင်ခန်းဆိုတဲ့ပေါင်းကိုကျော်လွှားပြီးကျင့်သုံးနိုင်ဖို့အရေးကြီးတယ်လို့ဆိုတာပါ။နည်းပညာပုံမူတည်ပြီးပြဿနာတွေကိုဖြေရှင်းဖို့ဒီစိတ်ဓာတ်ဟာအလွန်လိုအပ်ပြီးအရေးကြီးတယ်လို့အကြံပေးတာပါ။အသုံးပြုနည်းကိုလေ့လာမယ်ဆိုပြီးဝက်ဦးလှည့်၏အလေးချိန်ပစ္စည်းနှင့်မော်ဒယ်ကိုဘယ်သူမှအလွတ်ကျက်မနေသလိုကိရိယာများကိုအသုံးပြုသည့်အခါတွင်သာအဓိပ္ပာယ်ရှိသည်။နည်းပညာစိတ်ဝင်စားသူများသည်ဒီဇိုင်းရေးဆွဲရန်အတွက်အင်္ဂလိပ်နည်းပညာဆိုင်ရာစာရွက်စာတမ်းများကိုတိုက်ရိုက်ဖတ်ရှုနိုင်သည့်ဤနည်းဖြင့်အင်္ဂလိပ်စာသည်ပုံနှိပ်စာအုပ်များတွင်ကျက်မှတ်ထားသောအသိပညာမဟုတ်တော့ဘဲလက်တွေ့ပြဿနာများကိုဖြေရှင်းနိုင်သောကိရိယာတစ်ခုဖြစ်လာသည်။အင်္ဂလိပ်စာဖြင့်သင်ယူခြင်းသည်ဤပြောင်းလဲမှု၏မူလနိယာမဖြစ်သည်။ခွဲခြားစိတ်ဖြာလို့မရတော့တဲ့အဆင့်အခြေခံပြီးတိုက်ရိုက်ဖြေရှင်းနည်းတွေကိုရှာဖွေဖြေရှင်းနေဆိုတာ Musk ရဲ့အောင်မြင်မှုနောက်ွယ်ကအဓိကဖြစ်ကြောင်းကိုပြသနေပါတယ်။